et miks ma teen seda? No see ei ole kõige targem küsimus. Keegi peab olema ju kvaliteedi kontroll. Vaadake, mis toimub telemaastikul. Anarhia. Igaüks teeb seda, mis pähe tuleb. Keegi peab ütlema, mis on hea, mis mitte. Sa ise vaatasid oma viimast saadet? Vaatasid? Stop, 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 stop. Mis asi see on? See, mis asi see siin on? See. Mis see on? See Benny Hilli show hakkas meil. Mis on ära praegu? Siin on ihi jahaha, üks ihi jahaha jääb teist taga. Sa ei süvene absoluutselt. Üks pealiskaudsus jääb teist taga. Sa itsitad siin ekraanil silmad kinni. Mis see on praegu? Üks hirve veel, sa oled läinud siit vast. Kuidas sa hindad ise ennast ausalt tegelikult? Kolleegid ei räägi sulle ka ju tõtt tegelikult. Nad on ju konkurendid. Tõnis, ta on... Vaat nii, aus. No, vahel liigagi. Mihkel, ma ütlen sulle ausalt, kui niimoodi edasi läheb, siis on selle saate nimi varsti peal kuulaja. Sest näha ei taha seda enam mitte keegi. Selle naljamehe staatusega tuleb nüüd midagi ette võtta. Ega mõni, kes minu juurde tuleb, vajab ainult peenhäälestust, aga mõni teine jällegi. No, mõnega on raske. Väga, väga, väga raske. Tere õhtus! Tere õhtus! Just nimelt! Tere õhtus! Kõhust läheb õhtus! Ei, see ei ole kõht, see on rind. Jah, tere õhtus! Tere õhtus! Jah, Butšakov! Butšakov! Oma nimi! Butšakov! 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 Jüri Butšakov! Jüri Butšakov! Jüri Butšakov! Jüri Butšakov! Sinus on midagi, mida Robertis ei ole. Ega iga inimene on siin erinev. Mõnele piits. Tervist, sõbrad! Stop! Käed! Mihkel, millest me rääksime? Aga noh, ega siin ei saa hakata kõiki ka piitsutama. Lust vaadata kohe. Tõesti. Näha on, et inimesed on lustiga teinud. Võiks isegi öelda, lust teis. Väga hea, tee märk meid. Ega ainuke põhjus, miks ma Eestis käin, ongi tegelikult Tõnis. Et puutumatu loodus ja värske õhke, see kõik on tilulilu. Tõnis on see ainus põhjus praegu selgelt, et ei ole niisugust televisioonispetsialisti. Noh, kes mõistaks telemehe nagu tõelist hingeelu ja probleeme. Lusti lillepidu. Ots see on sinu uus saade. Laulub ülekande Katrin Lustiga. Väga hea. Pane kirja. Oota, ma kirjutan meili. No siis kirjutan tal meili. Formaadi ideid mul on. Lustikumut, mängulust, töölust, reisilust, Grete koos lõbujulust. Ja see on tegelikult lihtne osa mu tööst. Keeruline on siis, kui peab minema isiklikuks. Mihkel, tegelikult me ju kõik teame, et sa oled hea. Mis sest, et inimesed arvavad, et sa oled kuri. No mis siis? Las arvad, mis siis? Ei tea. Mida sa ei tea? Ei tea, kes see teab siis? Mina ka ei tea, kes see teab siis? Puškin või? Mida sa kuradi ohid siin? Sa oled Mihkel Raud, kuule see on Raud, on perekond nimes on Raud. Sa oled ohid siin. Sa kuradi alas ja käib. Küll ma ei saa niimoodi. Mul on kuradi järjekord Narva ja Sillani. Kõik tulevad koputavad uks ja lüüdavad härra Tõnnistaa nii teid. Mida ma istun siin nädalast? Sa vahin su pea lagel. On tulevad ämber taled raisk. Muidugi on. Tõnisest on väga abi. Väga abi. Kas ta on mõistev alati? No, ega ongi väga raske. Ongi raske olla mõistev. Kas ta on taktitundeline? No ei, ega ei saagi. Ega selle töö üles ei saa kogu aeg olla taktitundeline. Vahepeal peab seda... Ei saa, ma arvan. Ma ei tea. Libe. Hetkel peas on üks mõte. Täna õhtul libe tee. See on sinu uus saate küll. Olgu. Läbi suve Taaviga. Hea saade, aga... Aga... Suvi on läbi. Just. Ei, muidugi, mul on järjekord ukse taga. Inimesed lausa trügivad sisse. Aga on tõesti üks inimene, kelle ma kutsusin, et saaks ta kuidagigi... Noh, et ta mõjuks kuidagi... Ma ei saa öelda ta nime. See on konfidentsiaalne info. Võin öelda, et see on Anu Pälbabe. Ei või öelda. Okei, ma ütlen. Kui see on stuudio kujunduseks raha, ma ütlesin, pane uus vaip. Kas aitas? Jaa, nüüd on kõik väga hästi. Ja tunnus muusika peab menutama MacGyverit. Ütlesin. Jaa, see kõlab
Imeliselt. Jah. Ja. Miks sa mind usalda? Anu, sa pead rohkem nõratama. Ei suuda. Sa pead! See on pühapäevahommik. Kes toob selle päikese inimeste koju? Eesti talipõhi. Ei too, sina tood, Anu, sina tood. Päris. Ja sa pead rohkem nõratama. Nõratama. Vabandust. Ära vabanda kogu aeg. Mul on ainult üks unistus, et saated oleks head. Ja siis on kogu vaeb seda väärt.